Meng Corona-Geschicht. Also virun dem Corona sinn ech an d'Schoul gaangen, wéi all aner Kanner. Ech si puer mol mat mengem Kollegen eraus gaangen a si ganz oft akafe gaangen. A virun dem Corona hunn ech och nach mäi Sport gemaach, danzen. Mee dat war alles virun dem Corona, elo kënnt alles wat wärend dem Corona geschitt ass. D'Schoulen goufen zougemeet an et gouf Homeschooling. Ech hat Homeschooling zimmlech gär, well et konnt een iwwerall a säi Rhythmus schaffen an et war vill méi praktesch an enger iPad-Klass ze sinn. Ech hu vum Corona profitéiert fir aner Saachen ze man, déi ech normalerweis net sou oft man, wéi zum Beispill anere Sport, méi mat menger Famill ze sinn oder méi ze baken. Wärend dem Corona hunn ech och meng 13 Joer gefeiert. Ech war wierklech traureg, well ech dat net mat menge Kolleege konnt man, mee ech war awer wierklech frou, well ech wierklech e flotte Kuch hat. Ech misst och a Griicheland fléien, mee dat gouf leider wéinst dem Corona annuléiert. Ech sinn awer net déi ganzen Zäiten doheem gebliwwen. Well et dobausse schéin Wieder war, hunn ech dovunner profitéiert fir mat mengem Hond méi rauszegoen. Leider goufen all Buttiker zougemeet, ausser Liewensmëttelbuttiker, an wann een dohinner wollt goen, misst een eng Mask undoen, déi ech perséinlech ganz ongemittlech fannen. Elo kënnt alles wat am Moment geschitt, dat hunn ech no dem Corona genannt, obwuel de Corona net richteg eriwwer ass. Ech si frou well ech rëm an d'Schoul ka goen a sou kann ech rëm meng Kolleegene gesinn. Ausserdeem muss een sech u verschiddene Reegelen halen. Déi meescht Butteker goufen erëm opgemeet, mee och do muss een sech un Reegelen halen. Wärend dem Corona hunn ech geléiert méi regional ze kafen an och manner, sou gëtt et manner Iesseverschwennung. An dat war et jo scho mat menger Corona-Geschicht. Merci fir Nolauschteren.